Salom amanginang, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite edde. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gandahamu marhite siani, molo tungnunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji mahamuma debata hagogotai, olopon hamuma debata di si Jakub. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa, dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheheonmi.
dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo uluan nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian haholomon, tu hati uron, sian hamatean, tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji, dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon, namangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Tapuji matuhata, marhite ede nomor 385. Tatangi honma patik ni debata di minggu sadarion, ima natar surat di poda 4 ayat 10. Tangi hon ale anaha, jala jakon ma aka hataki, asa taba diho aka taon ni ngolum. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Kor lansia.
puji matuhata marhite ede nomor 364. Tatopo tima dosata martangiang mahita ale amanami jala debatanami na di banua ginjang pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham say marpamua tima roham di hajahaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalausion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuha sesaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalana sorat, hupa sonang pehamu, buat hamu ma augaku Tuhamu, guruhon hamu masian ahu aina lambok do ahu jalana serep maroha asa dapotan hasonangan tondimuna ai lambok do augaku jalaneang do dohot na hupa porsaton hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Kor NHKBP.
Tapuji matuhata marhite ede nomor 733. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion, tarsurat di pangukapon sada, ayat 4 sahat rodi ayat 8, tajahama marsikat soring. Ahu surat nisi Johannes mandapoton na pitu huria na di Asia. Asi ni rohamma dihamu dohot dame sian ibana na mangolui. Nang mangoluhian jalan na naing ro, nang sian na pitu tondi na diadopan ni habang sana. Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimon ni debata amanai di ibana mahasangapon dohot hagogo on rodi saleleng lelengna. Amen. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaeng, debata naung adong hian, na naeng roi si gom-gom saluhutna. Ido sahatna, martuado akan natumangihon hatani debata, jala nau peotsa. Amen. Tapuji matuhata, marhite ede nomor 360 sada.
tidakon ma haporseao tai. Songon na dihinat tidakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai. Ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi parbadia andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaek tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dusani di sima ibana umusogot tanoon manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amen. Kor ama huria.
Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Quasimodo Geneti tanggal 27 April tahun 2025. Tikting na parjulu, goar ni Minggu do topik ni Minggu, goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Quasimodo Geneti, songon poso-poso nai baru tubuh. Dohot topik ni Minggu, tangi hokamuma asa mangulu tod dimuna. Tikting na paduahon, tupak makalason 97 tahun HKBP Cinta Damai. Di minggu naro tanggal 4 Mei tahun 2025, pasaat amplop tupak makalason ulang tahun 97 tahun HKBP Cinta Damai dohita, dalatta madok moliate tu debata, jala makalason 97 tahun pangodonganion di debata di huriata HKBP Cinta Damai. Tapasahak mari bagasan las niroha, tupoti nari pinarade ni huria di pintu masuk dung sidung parmingguon. Tikting na patuluhon, pertangyangan makalason ulang tahun 97 tahun HKBP Cinta Damai. Hobar tu haputusan rapot parhalado di parsermonan, taringo tu ulaon pertangyangan makalason ulang tahun 97 tahun huriata, songonoma partodingna. Na parjolo, pertangyangan di Patupa di hari Rabuon tanggal 30 April tahun 2025 mamuka sian pukul 10 siawip di gereja. Napa duahon sude punguan kor patu begehon kor tujolo duk sidung ibadah lau sude mahita parhalado dot ruas ni huria manupahi sian nasa niojar ni rohana sian panupahioni disakapi huriata do lau pakeon manuhor 2 unit TV di altar manggatihon slide naung hurang takas tapilanna. Napatuluhon marguguan do ganup sektor marhite pasahat guguan hobar tu sepakatan ganup sektor jala guguan ganup sektori di pasada jala dibain tu pengadaan si panganon si numon ala kadarna dohot pengadaan kue ulang tahun. Napa opaton seksi perempuan ni huriatama mangaturhon teknis masagi si panganon dohot si inumoni. Tikting napa opaton perayaan Paskah Raya HKBP wilayah Medan dan sekitarnya. Di hari Minggu sadarion mamuka sian pukul 15 WIB di Patupa do perayaan Paskah Raya HKBP wilayah Medan dan sekitarnya maringanan di gedung serbaguna Pemprov Su. Alani borhat do songon utusan sian huriata ima akka perempuan ama dohot remaja napo subulung ni huriata lau madohoti perayaan Paskahi jala borhat sian garejaon tu ulauni pukul 10.04 WIB tepat waktu. Tikting na palimahon ruas namoding. Na di hari Jumat tanggal 25 April tahun 2025 nunga mangarujung ngolu amata Nimrod Sinaga nahina baluhon ni inata rumodang berupurba
ruas sian sektor sada, tutup umur 65 tahun. Laos di patupa do parmingguan di rumah duka pukul 8 wib, tuata mana mangapuli keluarga na ditinggalhon. Tikting na paonopon, parhalado, ruas namar sahid manang pemulihan. Naparjolo, Friska Francisca Silaban, perawatan di Rumah Sakit Bunda Trambin, ruas sektor sada. Napaduahon, Amang Jaipin Siregar, perawatan di Rumah Sakit Advent, ruas sektor Walu. Napatuluhon, Stephen Marpaung, perawatan di Rumah Sakit Royal Prima, ruas sektor 10. Napapituhon, selamat ulang tahun. Sude parhalado dot ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason, tuhamu saluhut parhalado dot ruas ni Huria, mulai tanggal 21 April tahun 2025, sahatu tanggal 27 April tahun 2025 sadarion. Sai diramoti Tuhatta mahamu, dilehon gajang ni umur, jala Tuhatta mana masu hamu, marhite-hite pasu-pasu partodion nang pardagingon, diaka ulau muna. Sesuai data nadong di Huriata, gudang nomor ulang tahun 24 halak, naparjolo, Amang Situa Patun si Hobing, tanggal lahir 25 April tahun 1938, umur 87 tahun, ruas sektor 10. Napa 24 ton, Joy Davin Sianipar, tanggal lahir 22 April tahun 2010 sia, umur 6 tahun, ruas sektor sada. Sai diramoti Tuhatta mahamu, dilehon gajang ni umur, doh di pasu-pasu mahamu diakka ulau muna, hatani Tuhatta madok di poda tolu ayat 10, di tangan nasiamun do gajang ni umur, jala di habirang nado hamuraon dohot hamoliaon. Imat suara nitikting di minggu tasadarion, molea tema di Tuhatta, molea tema di hita saluhutna. Tapuji matuhata marite ede nomor 750 puhut papungu pelean sada A dohot pelean sada B.
Damai ni debatana sumurung, sian saluhun na roha, ima mga ramoti dot marajay ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marihita saluna. Hurian itu hatta ni debata dihita di bagasan minggu sadaryon, di minggu kuasimodo geniti, lapatan na songon poso-poso na baru tubuh nawasan, jalai sapan disusu nasomar pangaci. Hatan itu hatai mana tersurat di buku panurirang Yesaya, bidu 55, mamuka maisian ayat sada, sahatu ayat 5, hujahama dihita takasma tapai hutihut. O sudehamu akan nama uas, romahamu tuaikon, jalahamu akan asomar hepeng, romahamu manuhor mamonggoli doho mangaton, say romahamu manuhor anggur doho susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Boa satu maddasing hepek kamu tunaso tau hanguluhonoton. Jalanan yung mamuna tuhor ni naso tau pasonak kamu. Tangihok kamu maaw. Asa panganom muna natabui. Jalabo surar rohamuna di tabo-tabo. Tarehok kamu mapinggol muna. Jala ro mahamutuaw. Tangihok kamu masa mangulu tod di munay. Jadi bahenokku matuhamu pada saling liling na. Ima pada parasian na sitongi itu si David na sotu pamuba. Idama si tidang itu akka bangso ibana huleon. Bahen partogi dohot silehopatik tu akka bangso. Idama bangso na so tinadamhian ikod jowom mudo. Jala bangso na so tumaddaho Roma na hopiho. Ala ni Jehovah de Batam. Do ala ni nabadia ni Israel. Ay nunga marmulia ho dibaen. Disido sahatna. Dihita na ni halongan ni Tuhatta Jesus Kristus. Dito nga to nga ningolo taon. Dang malua hitaon siyan taringot tu hepeng. Rope hita tu garejaon tongdo mardongak kepeng go hita. Lao hita mardalani tongdo ikonadong hepeng. Lapatan na dito nga to nga ningolo ni Solma. Rikodo tutu hepeng. Jala anong dojol marang barani keluar ibada bolosodok kepeng na. Apalagi mandapot todongan na mololau tu kode. Rikodo hepeng. Di bahini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Dinariko ni hepengon. Ido benna marusaha dua kacol mangalului laho mabahen asa adong hepengna. Dilului karejona, dibaik karejona, dibaik usahana, asa dong hepeng. Asa dong pangomoan, asa dong nang akasinamo di tonga-tonga ni ngoluna. Di suasana ni natartaban, di tonga-tonga ni nadibagasan habuangan baksoy. Rikodo nasida haluaon. Rikodo di nasida mulak. Siyak kabuangani. Jalalo paulihon hutai. Rikodo ni nasida hepeng.
Alai dipaingot panurirang Jesaya marhite-hite hata ni debatana ni jalona siya tuhatay. Diaraho do bangsoy. O sudehamu inna akan mawas. Ro mahamu tu aikon inna. Jala akan somarhepeng. Alalapatan na muwal ni pasu-pasu. Sika ni haroro ni. Dengan basa di tonga-tonga ni ngolu taon siya debatado haroroan na. Molo pedi bay colma adong hepeng sebagai alat. Tukar sebagai alat rupani asaboy dengan mardalan. Adong ukuran marhite-hite hepeng. Bolo na julu sistem barter dotong adora sodok kepeng. Jadi atuon otuaninna. Jadi on dohot an inna. Imana terjadi di onan. Onan. On dohot an digati dohot an dohot on inna rupanya. Onan. Lama maronan. Jadi adong barter di si. Di bawah ini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Dipaingot. Roh mahamutu aikong. So marhepeng. So marpanuhor. Inna. Ahado aik nanido nari si ima tuhatta Yesus Kristus na mangalian aik hangoluani dihita. Sebab darah Yesus Kristus yang dicurahkan bagi kita diberikan kepada kita dengan gratis. Ido benadidok sola gracia. Asini roha dan ilehon ni debata di tonga-tonga di golut tahun. Dilehon doi. Somar panuhor. Yesus yang mengorbankan hidupnya. Natar silangi itu hatta Yesus Kristus si. Takas do diarahon tu kita. Ibana do aik hanguluan. Ibana do si paluan nama buat kita dang bedi habuangan. Alai ditogu do hita di buat kita tuhaluau ni. Marhite-hite pakokoponna. Di naung hehe Tuhan Yesus Kristus yang namate. Kebangkitan Kristus membawa kasih karunia bagi kita keselamatan. Dan menuntun kita kepada kehidupan yang kekal. Manogu-nogu hita Tuhan ngoluan nama notongi. Di bawah ini. Olo do manangdang ditugu hita Tuhan luau ni. Na pasti songon halak na porsea hita. Ba olo do hita to. Di baheni say romahamu inna manuhor anggur dohos susu berkat Tuhan telah diberikan bagi kita anggur menggambarkan mudarni Kristus Yesusi nong durus nong dilehot tu kita bain hasesaan ni dosatta. Jadi do nang di kiulaun da badia di do dari son jalo hamu ma sude hamu dangong didok satong hamu dangin na. Jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada naib baru do mudaru. Na ni usehon bahin asesaan ni dosamu. Darah yang dicurahkan bagi kita demi keselamatan kita untuk kesembuhan kita haluota di tonga-tonga ni nguluon jala sopola marhepeng. Manang marpanuhor inna. Molo alarikot ni hepengon nate. Ido benna di padohan ni alak batak. Pak ni manu. Patureng-reng. Marara do mata. Mida hepeng. Jadi marara do mata. Mida hepeng. Di bawah ini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Boa satung madasing hepek kamu tu naso tahu hangoluhonoton. Boa sa madasing hepek kamu tu naso tahu hangoluhonoton. Iro nang padoan itu hatta Yesus Kristus baim mabetuon gaberoti inna sibulisido. Alai takas do maledo Tuhan Yesus hati hai. Alai dia lusi Yesus do sibolisi dada hola roti hanguluan ni jolma.
Manusia hidup bukan dari roti saja. Alai setiap firman hatani debata ido hanggoluan di jolma. Di bahenido unang madasing tu hepeng. Jangan berorientasi kepada uang. Las si Paulus pedo ibana do dipaingo do si Timoteus. Sada Timoteus onom ayat 10. Akar dari segala kejahatan adalah dang uang. Cinta akan uang. Dang hebeng mabay mardosa alay di do si Paulus do roha na holongan urak ni nasa hajahaton ima roha na holongan di hebeng. Asa dietong nakingani arta sinamo hebeng nai boy menyelesaikan persoalan dalam hidupnya. Hidup benay do dison tua hamai anggoso tau hangoluhonoton adong tutu di ibana si panganon adong naniomona tuhor ni na tau pasonak kamu adong do boy di pasonak kamu na tanda tanya doy ay boy do tutu lo jay ba papungu-punguhon lo jay ba macari abedang ninikmatan sa ini atanatas si panganon ujung nga daging giba kurang bergizi gabi kurpiton kurang vitamin ido holal lo mamikiri tujuluan nyari kita tidak menikmati tapi nakingani asadong tu yanakon ni ben na rupani ape dung salpu ibana marsahi ibana jala satu namate holal lo mamikiri tu yanakonon ido ape dung salpu ibana dung mate nakingani ido dang denggam muse akenakon na gabi pagulut-gulut holan alani naking artana ni sarinaon di bahenido di pahigo di son ya jalan nanyo mamuna tuhor ni naso tahu pasonak kamu bukan itu menyenangkan kamu tapi bagaimana hidup mangulu di bagasan asini rohani debata sungguh dia do kita mangulu di bagasan asini rohani debata hidupilah firmannya marsigatung tu ibana takas dari dok sai tangihon hamu maawin nam asa panganom muna natabui sai tangihok kamu maaw asa panganom muna natabui. Dengarkanlah firman Tuhan, dengarkanlah arahan daripada Tuhan, hukum Taurat Tuhan. Holong ni rohani debatanong nilehon na tuhita tangihon jala hangoluhom may. Didok disi asa panganom muna natabui jala busuran rohamuna ditabo-tabo. Bolo di huta, bolo dong pesta, adong perhubas. Jadi perhubason, pakubasi jagal, sebelum rupani mangan akada torop, parjulu do perhubas rupani mangan. Ya, parjulu do nasidat tongelo jado alay makubasi. Ido. Jadi dung dilapa satabi da, dung dilapa pinahanon, dung dilapa, ido. Adong go ibaik kalahi tu api ni pakukusi ido kaduk saya makukusi dahan las manang nadigaranya api ni pakukusi naking ibaik do dung saya dilapa naking dibuat do ima iya ado guardia manginang nadi ima subiun ne do torbetuhan nei ido ima guarra 88 neng nah itor ditutung don nakingani angur may bana jala martabo-tabo marmiyak tabo may nakingani dapola di bayas songo bumbuni na lautu pestay no ni sabi rawi de do bawang merah ibay masirana ngata bubi ido jala tabbado sirana ibay sirabuni imalas di rohan nakingani di do di son menikmati bagaimana kita menikmati soala ni tabo na jala godang dibumbu ni si panganon menikmati makanan. Jadi di son boharo songon na nidok na asa panganon muna na taboy jala bosura roha muna di tabo-tabo. Dakse sude jol maula mangalak tabo-tabo. Ido. Ay molo anong ko lao tu par BPK-an tu par panggangan ido. Tahu sada lemak-lemaknya ya ina tabo-tabo na ina. Jadi adong do alak bayi do dah bolo malak panggang ni ba ikut tabo-tabo nedo tabu narupani itor tabu may bana ido malasak matong tabo-tabo no nalangon inna ido jadi
Satabi jagal arsik pe, jagal naon arsik, bawolo aso tebal langon ikot tabo-tabo na ito, tubel museo main nam nito. Aling ngong di berahi tahun nang oleh taringoti penga mulai songon nagia kanate. Adong ito tolong magiahat di tabo-tabo. Di ba ini tolongan di Tuhan ta Yesus Kristus takato dipaingot panurirang Yesaya tu tonga-tonga ni bangsoi bagaimana tetap mereka bergantung kepada Tuhan. Marsigatung tu debatana sida songon na nirok na di minggu sadarion minggu kuasi modogeniti. Songon poso-poso na isapan disusu seperti bayi yang tetap bergantung kepada asi ibunya. Lapatan na ido hangoluan na songon ido ngolu ni halak na porsea totong marsigatung tutuhan debata silehon hangoluan namar mahani namar mudu-mudu nama nogu nama buah keluar siak kaholomon nama buah kita sian habuangan di dosa inakingani gabe tarbuam mahita tuhaluauni sinodangan ni hakikion ni Tuhatta Yesus Kristus nunga di pai baru ita marita ite hayon itu hatta Yesus Kristus. Kita ini telah diperbaharui dalam kebangkitan Kristus. Asa takas do disi bohado ita kana di pai baru. Tarehok kamu ma pinggol muna. Oleh karena itu kita yang menerima kasih karunia Allah, sendengkanlah telingamu. Arahkan telingamu untuk mendengarkan firman Tuhan, untuk mendengarkan hal-hal yang baik, untuk mendengarkan kasih di dalam hidupmu. Manangihon akka holong ni roha, jala ido si hangoluhonota, roh mahamutuau. Tarehok kamu main natar, tangihok kamu. Asa mengudu todimu nai supaya rohmu hidup. Naking didok do di episteli adong pitu todin na lamang gobarhon roh Tuhan yang menerangi ketujuh jemaat. Taringot tu hasikopa didok do rupani pitu di bibeli di buku pangukaponi angka 7 menggambarkan kesempurnaan. Di pakokopon di debata di tonga-tonga ni ngolu taon Yesus pedihau pinarsilangi adong do pitu padohan itu hatta Yesus Kristus dihau silangi. Taparjolo di do ibana do rupani ale amang di do disiate. Ya Bapak ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ale amang asima rohamadang diboto nasida nanulahon nasidai na parjolo. Napaduahon sasi tonga ya. Sesungguhnya pada hari ini juga engkau bersama-sama dengan aku di Firdaus. Si tutu do hata kotwo nunggarap dohot au ho di paradisoi. Napatoluhon takas do di dohok tu hata Yesus Kristus di mainang anak mi di mainang mi opat mauasau 5 eli lama sabatane alaku mengapa engkau meninggalkan aku. Dungi napau-napau di dodo di siapa pakai dalam tanganmu. Kuserahkan nyawaku. Napapi Tuhan telah berakhir. Nungga marujung dungi tosma pitu. Jadi alak batak pe herasaru baru alak batak kok karo Yahudion. Alak batak pe ayang kapitu pe saya dingo alak batak do. Ay molo adong do haik si pitu day adong do guaryaka ruhut ni paradaton ya si pitu huta ninna rupani dungi da julu tiki dadana kiba alak say toradong akka obat hasik ni subeun butuha ya itor didok do buat ma pitu tapuk ni bulungi at-tajaw inna ima hilhili itor morude hasik ni subium min dungi didok musay buat ma pitu tapuk deban inna dakya didok buat ma opak tapuk inna pitu jadi saya dibajojor pitu rupani di son naking di episteli nung ngadidok di si
di pitu guria las pitu todi. Ditolongan itu hatta Yesus Kristus roh Tuhan telah diberikan bagi kita. Di leo debatado todina tu kita laho maka tidakkon kita diberikan rohnya untuk menjadi saksi. Boharo kita gabe sitidangi di tonga-tonga di ngolu tahun menyaksikan perbuatan Allah. Maka tidakkon pakokopon itu hatta Yesus Kristus si jala naung hehe bana. Jala kakiyun na ipay baruhok kita. Songon poso-posoy na totong marsigatung tude bata. Songon ido ng bangsa Israeli diarahon mereka supaya tetap bergantung kepada Allah. Jangan bergantung kepada dunia. Unang sarobang dohop portibion. Atik pena tartaban na sida, atik pe terbuang na sida. Tetapi mereka harus tetap menunjukkan mereka pataridahon di tonga-tonga ninggoluna. Songon bangsa na pinili ni debata. Asa marhite-hite dihaburjuon di bangsoy sa sitong na. Songonido nang dihaburjuota. Marhite haburjuota di holong irohata perbuatan baik kita. Orang lain akan melihat pekerjaan Allah dalam hidup kita. Dihaburjuota ido amanginang. Di holong irohatai. Di ngulu nama siurupan ido. Idaw ni halak ma. Haburjuon ni debata marhite-hite kita. Marhite-hite hatat tanalabohi. Marhite-hite paranget tanago holongi. Na tahu masyurupani. Dungi didok manaking idama si tidang itu akka bangso ibana hulehon bahen partogi dohot si leopatik tu akka bangso isongos si David, Raja David yang dipilih oleh Tuhan, dipilih debata ibana gabe si tidang itu akka bangso ya. Dungi partogi dohot si leopatik mengatur kehidupan umat Israel supaya mereka tetap bersekutu kepada Allah. Asa totong nasida memuji-muji debata di perdalanan ni harajaon ni Israeli nani ulun ni si David hati hai ida ma bangso naso tinadapian ikot jawab mudoin ala ni haburcuon doh kepemimpinan namar sigatung tu debata Raja David gabe di ida halak do bahwa sungguh luar biasa bangsa Israel yang dituntun oleh Allah melalui Raja David. Jalalah songonido nang di tonga-tonga ningguluta marhite-hite Jesus Raja ni huriai naung mamilit jala paluaho kita di jodoh hita gabi sitidangi mangaradoti hata ni debata mangaradoti akapatik ni debata di tonga-tonga ni ngulu taon asa marhite-hite di nama kanguluhon jala manangihon hata ni debata hita takas dodidok disi manguluma todimuna. Jadi EDP adong dekorate. Asa manguluho muse dohot pinoparmusogot asa maluaho muse dohot pinoparmusogo. Ado parjuli dok. Nunga takas. Ado natakas. Di botoho nani dok ni. Tuhan Jehovah debata. Naing sonang jala mangulumaho. Parangemi. Jadi asa mangolu hodop pinopar musogot tangiom mahata ni debata hati dakom mababainan di debata padidok disipa ubama roha. Jadi unang ditoison hata ni debata takasma dihanguluhon asa tutu taruli kita dipasu-pasui. Tuhan telah memberikan firman-Nya bagi kita. Nunga dilehon hatai na tu hita jala hatai nunga gabe daging. Hatai nunga gabe haluau di hita marita ite Kristus Yesus. Nama kokop pita biarlah melalui kebaikan kita. Habur juota dihamu baun di roha dihajono hota tu debatana totong marsigatu kita songon poso-posoi na se marsigatung tuinongna. Alain waing gudang do lupa di pabahenan nilong na. Gudang dohala nagabe lupa
di halujaon ni inongna. Ido ben na dok ngape na julung adong istilah sotuk songos simardan. Dihalakan di guarima seperti maling kundang. Ido. Sonari dakkolan na si maling kundang biadong, maling kandang pengagudang doang. Ido. Jadi di bahini di talongan itu hatta Yesus Kristus unang makalupahon haburjuan ni debata, unang makalupahon haburjuan ni dainang pangitubum natorasmu akan adenggan nabi na enda. Adonggo nasipata sa ijupang piral binereng rupani isulangi bapak nong ngabelu amat taon isulangi las doho do anak no doho parumen non isosot to si pangano no rupani dungi si pak anak no bapak non enabuana majol mau ya. Jadi basotung dotong ate ya unang adong manyasongoni unang adong songoni di tonga-tonga ning ulu ni ruas ni uriata kada burjuru sudita ala memang asa dapotan pasu-pasu ita jala martua ho inna rupani pasanga mata torasmu asa martua ho jala leleng ma ngulu diria do leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah de batam di ho. Hormatilah ayah dan ibumu supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allah kepadamu. Asa mertua ho jala leleng berbahagia mertua nani dok nai berbahagia las roham bulu-bulu di patu pahok kana denggan tuna tua-tuam. Tapi unang gabe lupa. Unang gabe dilupahon ay dakuta. Dang boy do honon ni yanakon na satabi tu dung balgay ba na tu inong daktabu huanita rusmo dang bergizi dang boy do honon na sunguni. Saya bisa berdiri sampai sekarang dang alana ya jari hoau. Ana belajar sadiri doa inna ibana muse. Nagodang do hutoton ku bereng akan. Holam menubuhod do inna ibana. Boh, ibe na yate. Jadi benna adong kaya di hamian ya. Jadi di pengok maburu naon. Gitu. Saya di gora pulus itang iyon. Gitu. Dungi di dok marupane. Ay angko subuhi do aturon inna angko subuhi do suruon ay binoto yes songono pangalahom inna dapo na tubuho no ko inna inong iya lusi mo si hodo basa tubuho na mau inna hodo basa tubuho na mau inna mo si dugi ay binoto yes songono parangem dapola tubuho no ko manggodang juelo do inna oh, da barang tori jual hoyen inna musema tu lusi. Abe sa sitong na, ya. Didok songoni picak-picang doi, paingoton doi. Asa unak songoni parangena, ya. Jadi dung marumah tangga. Nakiburu naon dung marumah tangga. Jadi bah ilihat Tuhan ma pasu-pasu. Jadi hipasma, ai doi alak batak madokon partus hipasinna. Jadi hidup di na partuson rupani itor ala kay betula biasa tarsongoni do alak kita itu teh ai molo naik kipas boruna urado do inong pangitubu na rotusi itu jarang go si metuana itor mangada do si metuana buru itu atau rasna do ai deben na sepate do ayang go hoyo merdikad do marburu ina hal-hal na wajar do hida songoni di halak batakon anggo tuburunay ido rupani jadi bah ido ben nasapeong padohan ni halak batak na madok nuaing di partikyanon toy mak ido burido na toho inna na dia iba songo dia iba buru ni ido de baro marikati anggo anak ni baon inna terputalan ni bedu sigati puro-puro ni bedu jamain na ido puro kan ada julu dah, nuang dah polang bemar puro jolma, nuang bemar puro kaina, dopek nama. Jadi mau lo puro, iben nego hari puro, jalai ipa masuk dengan anda suhi, iben nego hari puro, punguan nih hepeng narok, itu to, puro mengan anda. Jadi ang goi torido sigati, alai boru nakingani, dibaheni, dinaroi natai, itu. Dingo ibena matong
najulo na ni do nabasa tubuh honom muawin na tangis may ba na buru naon iaul mama oma bita ma mau hasi do hape oma na manubuhonin na hape najulo se hualo ma inna dapolay do oma naibe hodo yalo alo huau tautom madangin na tong ido tetak masemangat da buru songon ido bah maben i makana tua-tua tetak do labo ibana dak se dipaingot-ingot hasalannya nak konna dak se dipaingot-ingot dia kahasalan na masa di tonga-tonga ni rumah tangga. Jadi ang guna marsoal di tonga-tonga ni rumah tangga. Jadi marsoal malakon suami istri. Om manatusan, om manatuon, hantuan nina, ido. Rak hantu manasida. Jadi alani ido ben naidok di kitar pasu-pasu. Saluhut nari tinggi roha muruk rimas panonggakio doho pangicakioni dau masyak kamu ido didokon terpasu-pasu masa mana marsicak. Jadi setiap yang manginang saat matuna sida nama dokon betul do berunia hoinna ido mak beruni pik ya. Jadi dok mak beruni pinah lu tangis main atain ido. Jadi betul lo buruni BABI hoin narupan. Jadi ba tangis menat terap pola dia habe ipagajang iluna nama ibahen. Songon nak kaburu-buru nama itu Jesus itu iluna nama ibahenin na hapuasan ni na di rohana. Di sadatiki dang dingok betong. Maringgam mo sa songon ido nama rumah tangga. Ayolo do sajom nakking ani marsi lugut-lugutan ido sajom naik ngamanot tori halahina dua ido ngamar suap-suapan ido nama dinamika ni rumah tangga deh datang nggak binasala di si itulah dari situ belajar orang dang di amat tay benakking ani hata nani do nana mangarehe do na menghina orang tua manak sima tua na Roma ido sima tua na natoras ni inatay ay eneng roin hape hala bapa inangate do amangin na neng ro ibadahin na ido jadi bayi mada bolo tasya ma na dipudi lomokin na baho ma inay natay agak dingin di bana dungi bayi hala putih amat tay dotto lau may natay ibu ma dasar-dasar tapurung kan batok kelapa saseak inna di kami atik tidak danak jadi romenaton dibuat rupanya sapudi-pudi dipayasi-yasinaton alo tu dia inna matay lahu dia sabu hamme alain yang roba apa do oma oh lo roba apa do oma baru botomu tapurungi baru botomu dasar-dasari ala nakan neng ro ido ne pudi-pudi do neng ro jadi oman no neng anan neng alang online na indo siya man no kalahimangan inna ala na horo madokon buruni ido awin na bah gabitar hatutung mamatay itori haul mainatay ido minta ampun ido ampun mamboruni raja nami ngasala biya audisi inna sahalinay dakudok besongoni inna ido tak maha mawinna basa petangis mamatay herana sobba-sobbana matuinatay ido artina baunak pola niyan terpasi dia kahata ido na ido na molo pe terrimas termuruk sada halak tapi jangan terpasi boto terpasi kan jangan sampai mengeluarkan kata-kata kutu, kata sumpah, menghina, apalagi yang bernama orang tua manak sima tua. Ainu ngarotu hatta Yesus Kristus di leo do tiruhat tu hita labok do alusna. Saya manaod-naod di bana inna do kan. Dia tidak melakukan kekerasan pembalasan. Ai hola Roma naku ibana di pola Getsemane itorodo si Petrus itor dibuat do podang ngisi soldadui itori tapul do pinggol di si Maltus
Idot Tuhan Yesus Petrus pasarong puang. Pasarong pudang ina. Ay diri puroham do harawa. Ay nasoboy sinuru no aing. Ido. Marlok sa dison no aing. Nasoboy harawa no aing husuru paranga siya banuagi jang lapas sudah honos sude. Bisa. Alay na ni ajaran na di sibo hano mga naluhon. Akahatakangon kekerasan marhite-hite halabokon. Asahala penakim marnida. Ido man na nido dison melalui kasih perbuatan Yesus Kristus, Yesus yang tersalib dan jawaban-jawaban Yesus perkataannya di kayu salib disilangi. Halaboko jala pasu-pasu dosa luhutna. Dungtos hosan itu hatta Yesus Kristus. Isiruna parjolo terheran-heran dalam mengaku menyaksikan bahwa Yesus ini adalah anak Allah. Dan sian Israeli parjolo, sia duru do ida benero naking nang sia duru ni. Ya. Sia duru ni nasida menyaksikan tumadda debata. Didoklet nanido madok Yesus nang mate disilangi tutudo halakon do tahidok ko. Ido tutudo halakon anak ni debata, sungguh orang ini adalah anak Allah. Ima panidang yoni. Asa marhite-hite nang ditonga-tonga dinggo lutaon dihaburjuan diholong irohata dihamubaon nang pajakonon di aik hanguluani nasomar panuhori marhite-hite mabaor mapasu-pasu ni debata siak kita. Ido ben nanang edetai ba didok date bahen maahu sude majo ita bahen maau. Bahen maaku parhiteanmu pasu-pasu mabarmai. Ale Tuhaku, ale Tuhaku patu pamau ban pasu-pasu ban tudongan sude. Jadi tatangi hom mahatana gabi bahabauran di pasu-pasu ni di bata mahita asa marhiti sianak kabur juot taya manginang diholongi rohat tamang suaksoni remaja naposo bulung. Orang lain akan melihat perbuatan Allah, kebaikan Allah di dalam kebaikan kita. Amin martang yang menghita. Mau lihat tema diholi Tuhan debata tungbal gasi tutu do holong ni roham asini roham nani lehom mudihami marhite-hite pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus jalan naung mulak mangulu hakihiyon nai makorhon haluan nami jala mangajari kami satu gumar hapor siaon manatap di ujungan surga sabulon ito di di pay baru hodong ulu nami songon poso-poso na totong hisapan di susu na tama songon ima na totong nang ulu nami marsigatong marsihohot say mauwas do kami di asini roham di ahik mual hanguluani nanilehom mo di kami pasu-pasu mahami ali Tuhan debata pasu-pasu akanakon nami na metibur magudang sigat yang umur 11 di roha na marhabiar midaho jalasi marohamali Tuhan Yesus Kristus totong ma lehonommo bisu kapistara de akanakon nami pangatusion doha burcuon marsiajar tulus akan asinita sita ni rohana patuduhonommu Tuhan ulaon perkarjo dia kada mangalului perkarjo patongon Tuhan dalan ningulu capalan nalomaki dinasid suak songonima lehonommu patongonommu sirokap ni todi di anak dok buru ni huriam dina mangalului sirokap ni todina asa dongdongan na mangulu marhagabiun suak soneli Tuhan debata dina makirim pasu-pasu peranak konon hodo na mangalusi ele-hele tangiang pangidon nasida lehonommu matuhan parbueni burtian marhiti seorang dak dana bama nang buru di tonga-tonga ni keluargana Tuhan debata asima roham tugu-tugu akana matua di hatuonna iri-iri totong lakana sida
lehon haki paso dia kana marsahit apehot tangamu na badiai na diraut di rumah sakit nang kada pemulihan peditong-atongan ni bagas na lituhan debata diburu ni huriam si pris kasilaban suak songon ya lituhan nang dia manami amang ipenis regar suak songon ni Tuhan nang di anakon ni huriam Stephen Marpaung asi maroham malituhan debata suak songoni malituhan nang di inanami dang sundang sida butar totong malihonommu hahipason gugu pemulihan alituhan Jesus Kristus ho mana mga lehon hamalumon mga pehot tangamu dabadi papos rohana tukodo alituhan padaoni di akka na marsahiti suak songoni malituhan Jesus Kristus natongon di bagasan si taonon dinaong di alapo amanami amang nimrod sinaga Tuhan debata apuli inanami inang buru purba rabdohot yanakon na si Paniel sinaga Tuhan debata hodo pangapul na sumurong na mapargugui na sida suak songoni mali Tuhan Yesus Kristus nang disakap ni huriam dinamarnigot pangudugommu dihajongjongan ni huriam hagabipi cinta damayon dinaing dipatupa marnigot haburjuammu naing marulang tahun ono 17 tahun di hari Rabuon marhititi partangyangan patulus matuhan marsangak magwarmu suak soni lehonom wakaringga solas ni roa disalut nakaruas ni huriam tarlumobi mali Tuhan debatanang di perayaan Paskah Raya HKBP di tonga-tonga ni Minggu Sadarion dina di Patupa di Gedung Astaka Pemprov Sumatera Utara di Pancing hodo na patiuruhon ulaw ni marsangak magwarmu marhititi kapamucion ni saluhut na ruas ni huriam ali Tuhan asi maroham tabayak kalas di roha diaka na berulang tahun di bagasan na sa minggon mamukasyan amanami amang situah pantun si Hobbing na marumur 87 tahun manang opung surya tabay Tuhan gugu tiur ni pikiran las ni roha di abadami do akka keluarga na saluhut na suag songoni masahat tu na pa 24 ton si Joy Dapin si Anipar na marumur 6 tahun Tuhan debata hodo na manabay las ni roha suak songoni majari na sida mamilang yaka pabahinammu Tuhan debata pos roha nami say hodo totong na manugu-nugu hami diaka ngulu nami pasu-pasu matuhan diaka nanulatangan nami na pinikiran ni roha nami di tonga-tonga ni bagas diaka ulaw na maragami lehonom makapangomoan pangkat sinamot jabatan na dinggan di hami li Tuhan doak kadalan ni ngulu jala ajari hami marbengek ni roha di saluak kapam bahinammu pasu-pasu ng pamareta nami sa duluhon bangson ibagasan keadilan kemakmuran suaksoni ng pemerataan pembangunan hodo totong na masu-masu sa dokuriam di Portibion marsangak marmulia magwarmu marhiti-hiti haburjuan ya kapraladom makubasi huriami urasi mahami tuasya dusa pangalusyon nami di bagasan Jesus Kristus martangyak kantuko amen. Tapuji Tuhan tamarhiti na marende kita nomor 272 sa los tapasan mapilihan. Sian sude paru lian Sudah
tatangnya koma peleata. Ali de batama nami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sila leon nadenggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu may jalaramoti. Aso parasya kami peleanon. Pati bulho na rajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadaham gudak silelo mitu hami. Asalam gir-gir hamadok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say ro maharajonmu, say saut malomani roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluhan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagon. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Horas madita saluhu na. Namanginang stop kijolo ala diulotan non di Paskaraya di Gedung Astaka di Jalan Pancing di bahini dia kana dohot tusi harap donya roha rame kita dohot tusi di parade huriatta do angkutan lau tusi laho mabuan robongata lasma rohata songonima horas madita.